Nos hunto ku Varenia Tomas. Varenia, otro bia un bia mas, moviendo ku e grandinan. Algu great siña konosé bo isla mas mihó, bo a sali ku nan un ratu. Bo ta den área di kaminda Djabou akinanan. Akinanan tin e parti kultivo di katuna. Pa nan sa mas, konta nos ken semper bai aktivo komo Kokari. Sí, sigur. Ta asina ku ya e pali katuna pa nan ta sigur algu no nobo. Antes manera nan mes tabata konta ku tabata ene muhénan tabata drenta kunuku piki e katunanan pa asina ei por traha diferente obra ku nan. Anto mirando ku ya aserka nos nos tin e grandinan tambe ku ta ménos aktivo, pero semper bai nos ta purba pa tene nan abilidatnan tòg te kaminda ku por. Anto nos a pensa pa bin piki katuna, e grupo ta piki, anto e otro un grupito aki ratu ta bai pipitanan, saka pipita pa nos laba nan, buta nan den solo, anto asina nos por yena kusinchi òf diferente obra ku nos por. Pa bo mira kos ku bo tera ta duna gratis, asina bo por hasi bon uso di dje, Evelyn. Sigur, si. Manera boso sa, ya nos a hinka nos grandinan den e parti moderno, pero semper bai tambe tene kuenta ku nan kustumbernan di antes tambe, no? E ta hopi great i bo por hasi hopi kos ku nan. Varenia, bo san tin tambe pendiente Pa loke ta e plan di vakansi tambe. Sí, sigur. Luna di juli ya pa e aña aki ta bira di sinku aña ku nos ta organisá nos vakansieplan pa grandinan tambe. Anto e aña aki nos a focus e último siman di juli, anto habri ougùstus e dos simannan di ougùstus ku ta e ora di kompletá tres siman di vakansieplan pa nan. Pendiente despues tambe pa e preparashonnan pa Dia di Boneiru. Sí, sigur ke men manera nos kaba ku vakansieplan, manera Zamira bisa e tema siguiente ta nos dushi Boneiru, anto wardando pa e di Boneiru nos klausur'é sigur en grande. Danki pa e entrevista Varenia, ultimo mensahe na e pueblo di Boneiru, Kokari hopi aktivo, hopi kos sin, hopi kos great, hopi hende bisa no kiko laf, nada di laf, si bo eksplorá bo ta sa mas. Sí, sigur, dus mi kier hasi un yamada ku tin algun grandinan na kas ku Por ta miedu pa bin Cocari pasobra tin e bista cu Cocari ta pa hendenan grandi sinta henter dia, pero nos tin sigur basta cu tin e prueba ca bini y a gusta. Dus shona no sinta na cas, no Cocari so pero cada bario tin Villa Antonia, tin Caimimina, dus tin diferente encuentro pa grandinan. Dus join nan anto pa asina y boso por socialisa cu otro, dus famianan tambe. Laga bo grandi sali i dibertí, sosialisá huntu ku otro grandinan tambe.